Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulihil karim wa nahnu ala zalika syahidin wa subhanallahi rabbil arsyil azim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil azim azim. Wa qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal aliyul hakim. Pertama-tama yang saya hormati tokoh agama, para mubalig, para ustadz yang sempat hadir di tempat ini pada malam hari ini. Yang saya hormati tokoh masyarakat, tentunya alena saudara Bapak Kepala Lingkungan Kasimpurang, yakni saudara saya Andi Indra Bangsawan, dan seluruh handai tolang keluarga, bapak-bapak, ibu-ibu, saudara-saudaraku, anak-anak sekalian, iyaro wennie iyanaritu narimupake aleng syareng peresunge Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga engkaki maring watakkaleta engka tuda-tuda di onrongnge. Semata-mata ikhlas massappa ri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narekko direkeng-rekeng, narekko eloki mangkalinga ceramah hebat-hebat bawang, saya rasa untuk buat saya tidak ada ceramah hebat-hebat. Sebab di YouTube banyak ceramah yang hebat-hebat. Engkaki hadir jamaah sekalian, engka diaseng kekeluargaan, makana engkaki madeppu-deppungeng maneng di onrongnge. Kita hadir di sini bukan mau mendengarkan ceramah saya yang hebat-hebat atau tidak melihat siapa yang berbicara, akan tapi ya, insya Allah yang saya akan bicarakan tentang kalamullah dan nur sabda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Janganlah melihat siapa yang berbicara, tapi dengarkanlah apa yang dibicarakannya. Kalau orang kita lihat yang berbicara itu siapa, sitongenna narekko iya dioleh ustaz, saya belum layak menjadi seorang ustaz. Saya ini cuma pembawa tas-tas. Iya. Ustaz itu ada seorang pengajar, seorang guru besar yang senantiasa mengajarkan agama kepada seseorang. Engkaki alhamdulillah rabbil alamin, selama hijrah kurang lebih 24 tahun, alhamdulillah sampai hari ini. Semoga Allah Ta'ala istiqomahkan saya dan seluruh teman-teman yang telah berhijrah sampai akhir hayat. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, meni tapada syukur mappuji tanregangka di sesi arajangenna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba engkata mopa kuritu nareng alempire sunge kesehatan dan kesempatan sehingga engkaki iyanaritu maringeng-ringengi watakkaleta untuk hadir di onrongnge semata-mata massappa ri riona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nengkaki hadirin Bapak Ibu sekalian, narekko mabbicara ogi ka matteru kangkena cappu ceramae, wedding kapang Mas Anto degaga nisseng lettu lisu di bolana. Nasaba Mas Anto alena kereta Jawa. Narekko bicara ogi ki cinampa wedding jaji degaga ne reapi naruntuk kenang-kenangan pembicara Mas Anto lettu lisu di bolana. Makkeda Mas Anto cinampa lettu di bolana, apa itu dibicarakan Pak Ustaz? Saya tidak ngerti, bahasa Bugis terus bicara. Iya, jadi saya akan selang-seling dengan berbahasa Indonesia. Hadirin Bapak Ibu sekalian dirahmati Allah Tabaraka wa Ta'ala. Iya manenna tauwe napuji iyanaritu mareppe'e ri alena. Jangankan yang namanya manusia, ya. Hewan peliharaan saja, hewan peliharaan, manu taccikaju narekko de bobo ero manu e narekko elei, narekko pura direke-reke senni, genne 19 mani disappa-sappa si. De giro manu e cikaju de i. Engka gaparennui atau kadegangngare mabbenni, disappa-sappa. Genne duangngesso de'pi, tellengngesso de'pi, genne siminggu aja nakisappai. Iye. Mungkin dia kemungkinan besar beralih tuan atau tinggal tempat yang lain. Insya Allah nasulleki Puang Allah Ta'ala lebih makessingnge. Iyaro manu ede kira-kira rakko manu lai, ya sekira-kira ada 100.000 harganya. Na masih dicari narekko de gaga. Nako tabbe, apalagi arekko engka bembe lai. Pole toni ko tu mariase dikinda pole sappa kasi. Kampo taccelle-celle bosi tonanno, pelatona soe. Lettu diti la di wirinna lapangangnge. Nappi dangngesso ditaro di kandangnge, lennye tosi. Dioddong maneng ro sininna kandanna towe basauna. Diakkutanatto, de kisappa ke duntu ko to mai kita di bembe lai. Iga bembe bembeku. Anu maga anunna, makkue makkue. Weh, dega nakelli ko dikindang wi bela fakatu kasi disappa si. Disappa si matteru. Sampai seminggu kita cari, narekko dengenna 10 sona, sabbaraki. Engkana tu parennui. Aja tosi dila putarai, jaki tau madeppe to putarai manrasaki. Idi mitu masusah. Jadi sabbaraka bawanni. Insya Allah nasalleaki Puang Allah Ta'ala lebih makessingnge. Saya balik berbicara Indonesia, Mas, ya, nasaba Mas Anto kayak tadi tidak paham pembicaraan saya. Saya katakan seperti ini, sesuatu yang kita cintai, yang dekat dengan diri kita, pasti kita sayangi. Sesuatu apabila kehilangan pada dirinya, contoh seperti ayam tadi yang saya misalkan, waktu kemarin kita beri makan masih cukup 10 ekor, tapi besoknya sudah hilang satu ekor. Dicari sehari, 2 hari, 3 hari, sampai seminggu tidak ada, berarti dia sudah tidak muncul, ikhlaskan saja. Seperti kambing tadi, manakala sudah dibeli jauh-jauh, masya Allah. Iya. Setelah disimpan di kandang sampai cukup 2-3 hari masih ada di kandang, setelah itu hilang sampai 10 hari, sudah tidak usah dicari lagi. Ya, tapi hati tetap bunda ulana. Genne 10 esso de siro bembe de namo pi de ngare ro bembe lokka ro bila. Disapa-sapa mo pi de gero ya ngare lo bila. Ah, sisennang kasi makkeda ongko pura wita bembe ko rumah ro do. Pakulle bawarna lokka siasa padahal tania. Iya. Ini namanya olokolo. Kita kehilangan olokolo. Iya, na ditolu disapa-sapa mopi. Bahkan, iya, narekko moda peddi tona no dia mola laken na tabe. Gasi na, oh, naso. Do inro tona no tu kasi tole kalau mana nih. Tabe tosi. Umpamanya. Iya, umpamana contoh. Iya. Misalnya, nengkaki hadirin Bapak Ibu sekalian, apalagi yang namanya kita kehilangan yang namanya keluarga atau mareppe lao didi. Contohna pada-pada amure telah meninggalkan kita tadi. Iya, giliranna narapi alena amure. Nasaba iya tomatoakku pura toni narapi giliran tahun 2012 yang lalu, dan banyak lagi di belakang-belakangnya di sini. Saya sudah tidak bisa hitung satu persatu yang telah hilang, kehilangan daripada ayahnya. Ada pula kehilangan ibunya, bahkan ada di belakang saya sudah hilang daripada bapak dan ibunya. Iya. Sudah lama kasi almarhum bapak ibunya telah tiada. Narapi gilana denre, kemarin Bapak Upung diambil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apalagi kita kehilangan yang namanya bapak atau ibu atau adik atau kakak atau keluarga, sanak famili yang paling dekat dengan kita, yang namanya manusia, sangat bersedih perasaan kita. Nasaba makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, de'na gaga musibah kaminang maloppoe nawarengngi Puang Allahu Ta'ala lao ri atanna, iyanaritu dasengnge amatengeng. Amatengeng. Iya, amatengekki. Tania to dasengnge kehilangan di, kehilangan bembe atau apa di atitta egang. Iya, kehilangan uang arega atau kehilangan kambing, ayam, ndak usah. Iya, kehilangan yang namanya nyawa. Nasaba iyaro nyawae de'na disappa-sappai. Iya. Narekko bembe wedding mopa disappa-sappa, ko disabbarakeng matu ko maneng mellisiki bembe. Si bembe na meni sona cerita. Lesse to kadang ka pabbalu bembe kere kasempureng. De'na doi gana misseng kata pabila ko to mai do. Iya, engka kere malayat, makkeda kere engka sikali ko kere dia, diaja, passudu lapangan kasempureng, engka kero pabbalu bembe, lamano di melli bembe. Igana misseng engka kere di. Tafale mabila tu mai do, de naissengi kada dega ke pabbalu bembe ro. Kan riolo tu lemmakku nasappaki te bembe. Biasa diajak Bapak Umar almarhum nasappaki bembe. Bapak Sangka di munri. Ah, sekarang kan ada lagi yang baru, alhamdulillah. Memudahkan kampotta untuk menghakika. Lanjut daripada pembicaraan. Dengan dulu, dulu. Hadirin jamaah sekalian dirahmati Allah tabaraka wa ta'ala, apalagi kehilangan yang namanya manusia, nyawa, makki nyawa tabbi. Iye. Namo passe pekko denre passeta, carinnata, sangat kita sayangi apa yang dekat dengan kita, lengkaki hadirin Bapak sekalian, anu taro-taroi, engkai tau nataro-taro lao ridi, narekko elo inala, tette idi abbereang. Betul apa tidak? Betul apa tidak? Betul. Betul, betul, betul? Betul. Nasengngi Ipin Upin. Iye, iyaro denre di seseta, engkai ro nataro-taro tauwe, tette diareng, nasaba alena punna, tania de punna. Apalagi yang namanya makkinyawa, nyawa denre tania de punna e. Iga punnai nyawae? Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berarti Puang Allah Ta'ala kaminang makacarinna daripada bainena, daripada anakna, daripada anorena, daripada cucunya, daripada sekitar bolanya, daripada semuanya. Makacarinna mopi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala daripada idi maneng iyae. Iya. Jadi narekko engka hegilaki, ndak usah magi, ya bersih-bersih dilah. Tapi tidak usah terlalu nasaba magai, iyaro esso giliranna elo manikki idi dipadecengi turu denre ibadata lao Puang Allah Ta'ala untuk persiapan to mangolo lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Betul apa tidak, jamaah? Iya, elo mani padecengi to iro idi anutta. Mudah-mudahan ro denre mangolo ri Puang Allah Ta'ala menjadi todo tau narennuaki, naparinunnuki iyanaritu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kita butuh persiapkan yakni iman dan amal soleh untuk menghadap kepada Allah Azza wa Jalla. Narekko sekira-kira kita pergi naik motor, di tengah jalan engka sepeng di lalengnge, sepeng di lalengnge, langsung tilang di tempat. Langsung tilang di tempat. Disuruh ki makkamaja, tabe. Makkamaja ki sikere dendata. Di waja, lolos ni. Alhamdulillah, lolos ki. Sekian kali lagi, naresi ki tilang di tempat, kita bayar, lolos. Alhamdulillah. Dan kaki hal jamaah sekalian, narekko tilanna matu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, de'gaga tau lolos. Tidak ada yang lolos. Orang kaya, orang miskin, rakyat biasa, rakyat jelata, pejabat, orang desa, orang kota, laki perempuan, tidak ada yang lolos. De'gaga sogo-sogo kurumai. Iye. Narekko makkeda Puang Allah Ta'ala, magi tu mai denre ibadanu. Iloki massoko doi, napede, napappe'mi tauwe. Iye. Maka dini jamaah sekalian dirahmati Allah Tabaraka wa Ta'ala, Allah Tabaraka wa Ta'ala. Kalau iman cacat menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, de'gaga denre pajjampe'na. Iman. Lain sholat. Kalau sholat cacat, ganti dengan sholat sunat. Kalau puasa tak sholat, diganti dengan puasa di luar bulan suci Ramadan. Narekko engka moki memenuhi syarat dalam Islam, aga ro cacatna, yakni sakit dalam bulan suci Ramadan. Lengkakia narekko sengajami, de'gaga denre passullena. Makanya Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nigi-nigi tau de' napuasa bulan suci Ramadan, na de' goto gaga usurnya, maka walaupun dia ganti itu satu kali seumur hidupnya, de' natarima Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lengkaki alhamdulillah di kampongku di Kasimpureng, mate mulana te mappuasa. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Tapi madodong alhamdulillah na. Yaro nakkeda alhamdulillah kapa kira-kira ya bila. De' nawisseng tu iya. Puang Allah Ta'ala tu missengi. Hadirin jamaah sekalian dirahmati Allah Tabaraka wa Ta'ala. Maka hadirin jamaah sekalian, iyaro riasengnge tau, seseorang dikatakan satu orang pejabat, satu orang kaya, dan apapun gelaranna di linoe, waktu dia Allah Subhanahu wa Ta'ala masih tiupkan yang namanya roh di dalam tubuhnya, sehingga dia memperoleh namanya gerakan, memiliki mata, Allah Ta'ala masih berikan kesempatan untuk melihat, memiliki telinga, masih diberikan kesempatan untuk mendengar, memiliki mulut, masih bisa berbicara, memiliki tangan, memiliki kaki, Allah Subhanahu wa Ta'ala masih ada ruh, maka masih bisa dan dapat bergerak. Lengkaki hadirin jamaah sekalian dirahmati Tabaraka wa Ta'ala, kapan manusia itu, hadirin jamaah sekalian, Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak cabut yang namanya roh di dalam tubuh yang namanya manusia, memiliki mata tapi tidak bisa lagi melihat, punya telinga tapi tidak bisa lagi mendengar, memiliki mulut tapi tidak bisa lagi berbicara, punya tangan, punya kaki tapi de'na naulle nafungsikan. Nasaba magi, hadirin jamaah sekalian, de'ni diasengi roh. Apakah seseorang mempunyai jabatan masih dipanggil, "Wahai bapak pejabat, wahai orang kaya, wahai dermawan," dan lain sebagainya? Tidak lagi, hadirin jamaah sekalian. Aga senna? Almarhum, almarhumah. Iye. Seorang mayit laki-laki atau seorang mayitati, seorang perempuan, narekko disumpajangi. De'na gaga engke'na seddi rupa tau, hadirin jamaah sekalian. Seseorang laki-laki ditawarkan satu orang perempuan yang cantik, molet, putih, bersih. Tapi dia sudah tidak bernyawa lagi. Kira-kira elo moki kira-kira, Pak? Idi anak burane elo moki kira-kira? Cantik ro makkunraie. Bae makessing dita penampilan budaya, pokoknya de'na gaga dicecce. Elo moki kira-kira? Tidak ada yang mau. Sebab kenapa? De'ni nyawana, hadirin jamaah sekalian. Nawilaini onronna. Iye. Jadi Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan dua unsur pada diri manusia. Yang pertama unsur jasadiyah dan yang kedua unsur dan namanya rohaniyah. Jasadiyah iyanaritu tubutta, rohaniyah iyanaritu nyawae narekeng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dari mana asalnya namanya jasad atau tubuh? Itu berasal dari tanah, segumpal tanah hitam yang Allah Subhanahu wa Ta'ala tiupkan roh kepada manusia yang pertama, yakni Nabi Adam alaihissalatu wassalam. Iya. Sampai turun-temurun, sampai saya, sampai nanti anak-anak cucu kita, dari tanah semuanya. Asalnya dari tanah itu yang namanya tubuh, dan kembali kepada tanah. Umurnya berapa tahun? Sekitar 60 sampai 70 tahun makkokkoe, atau kalau ada paling 100 tahun, alhamdulillah. Itu ji kisaran umurnya. Makanan yang namanya tubuh, yakni terbuat dari tumbuh-tumbuhan. Engkae ro denre di buttanangnge. Kaju, baleka, dagingka, kue, kopi, susu, lain sebagainya. Ini makanannya. Yang namanya tubuh. Iya. Tubuh itu, jamaah sekalian, Allah Ta'ala sempurnakan itu yang namanya tubuh di dalam rahimnya ibu kita. Di dalam rahim. Tania rahimnya ro mai di munri, tania. Tania ro di, tania ro gondrongnge, tania atau bakae. Kalau ketua rahim itu bakae, tania ro. Tania. Iya, di dalam rahim ibu kita. Tania ro mai di tania, jaki begini sekarang mai. Di dalam rahim ibu, Allah Ta'ala ciptakan, iya, nawerengngi jari, iya, selama berapa hari? Selama 40 hari, dari segumpal darah menjadi segumpal daging, sampai bulan berikutnya, sampai selama 4 bulan, Allah Ta'ala telah sempurnakan jasadnya itu yang namanya manusia, Allah Ta'ala pun tiupkan yang namanya roh. Iye, ditiupkangngi roh yang namanya bayi. Nakkotoni tu dilaleng dari atu ditiupkan roh, dipassumpani tauwe, siamanenna tauwe. Baik dia Islam, Nasrani, Yahudi, Buddha, Hindu, Majusi, Israela, semua Allah Ta'ala telah perjanjikan, telah akad. Iye. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Falastu birabbikum." Hei, rupa tau, iga puammu, iga mappancajiko? Di dalam rahim ibu, dikutana memenni. Aga jawabanna? Qalu bala syahidna, manessa idi Puang mappancaji. Itai. Mateppai makkeda Puang Allah Ta'ala mappancaji. Nengkakia siapa yang menyebabkan mereka menjadi Yahudi, Majusi, Nasrani, dan lain sebagainya, yakni tomatoanna pancaji kafir. Semua anak-anak yang lahir dari ibunya itu fitrah, tidak punya dosa. Tapi engkakia yang membuat dia jadi orang kafir, yakni orang tuanya. Iya. Telah berjanji. Hadirin jamaah sekalian, di dalam rahim ibu kita, Allah Subhanahu wa Ta'ala sempurnakan yang namanya jasadiyah atau tubutta yasengnge rupa tau. Iya. Allah Subhanahu wa Ta'ala sempurnakan jasadiyah, yakni jasadna seddi rupa tau. Allah Subhanahu wa Ta'ala bentuk daripada manusia, yakni segi empat. Engka kira pura kita tahu, modelna pada ditabak golu, modelna ada tidak pernah lihat di sini orang bundar badannya. Walaupun dia orang gemuk, orang gendut, tapi dia segi empat dilihat antara kaki dan tangannya. Betul apa tidak? Betul deh? Iya. Setelah itu Allah Subhanahu wa Ta'ala ciptakan dua kaki, dua tangan. Iya, iyaro ajeta idi rupa tauwe. Idi yang namanya manusia, tanganta di, apa namanya ini, di atas pundakta, kakita di bawah. Karena kenapa? Maka dia Puang Allah Ta'ala, khalaqal insan, khalaqal insan fi ahsani taqwim. Sitongeng-tongenna iyanaritu manusia, sikessi-kessinna, sebaik-baiknya Allah Ta'ala ciptakan. Iya diasengnge rupa tau. Matatta diolo dua, accudita samping kanan, samping kiri, hidungnya menghadap ke bawah, Iya, tidak menghadap ke atas, tangannya di atas pundaknya disimpan, kakinya di bawah. Iya. Nengkakia kira-kira nakko engka tau de' diorengi Puang Allah Ta'ala untuk berdiri dengan tegak, dia berjalan seperti hewan, maka tidak baik dilihat. Betul apa tidak? Betul. Allah telah sempurnakan jasad kita, alhamdulillah. Nengkakia kira-kira kalau ada Allah Ta'ala ciptakan dia keluar dari rahim ibunya, waktu dalam rahim ibunya dalam petta kape, maka dapang aja nakerekka gasi jari, untuk apa ini tangan? Di dalam rahim ibu saya, saya tidak pernah pergi bekerja. Saya pun makan, mama saya makan nasi, saya juga makan nasi. Makan ikan, manre toi bale, makan sayuran, makan kue dan sebagainya, dia pun makan juga. Iya, tidak perlu saya pakai tangan masukkan ke dalam mulut, tidak perlu, karena ada tali ari-ari yang namanya tali plasenta. Dalam ilmu biologi atau ilmu kedokteran, ko idi dasengnge ari-ari. Dari situlah makanan turun ke dalam perutnya langsung. Ko makkeda anak loloe aja napakekka jari, senna makkeda tama Puang Allah Ta'ala, yo aja napalekka ko jari. Tidak ada tangannya satu. Ya. Setelah itu, diressi aje. Makkeda Puang, makkeda si anak-anak e, aja nakerekka aje, Puang, de' toga ku jokka kereddi. Tetaplah saya di sini saja. Makkeda Puang Ta'ala, alani, aja napakerekka aje. Senna Puang Ta'ala kada tongi, aja napalekka ko aje. Iya. Kira-kira apa yang terjadi, Bapak Ibu? Tidak sempurna badannya, tangannya tidak ada, kakinya tidak ada. Lahir dalam rahim ibunya, keluar di dunia. Waktu masih anak-anak, biasa-biasa saja. Berumur 2 tahun, mulai melihat anak-anak yang lain. Wih, iyaro, engka jarinna, engka ajena. Mulai 3 tahun, orang bisa lari, bisa berjalan, dia tidak bisa berjalan. Kenapa? Nasaba degaga ajena. Setelah 4-5 tahun, sampai 7 tahun, seumuran dengan dia, 7 tahun sudah bisa masuk sekolah TK. Dia tidak bisa, karena kenapa? Tidak ada kakinya. Baru dia katakan, "Oh Puang, sekiranya dulu liko kasih ka jua kaki kasihan." Kalau begini, "Ya Allah, kembalikan saya ke rahim ibu saya, tania si rahim bakae, kembalikan ke dalam perut ibu saya, sempurnakan kembali kaki saya. Saya mau ambil kembali tangan saya, pasang kembali, wahai ya Allah." De' naweddinna. Tidak bisa lagi. Iya. Tidak bisa lagi diambil itu kaki, tangan, tidak bisa, de' nagaga alalengenna. Nasaba engkani di saliweng. Iyanatu cinampa taui di salimunrinna Puang Allah Ta'ala, naseng Puang Allah Ta'ala dalam surah As-Sajdah, "Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun." Duhai ya Allah, sekarang saya sudah mendengar jeritan orang-orang yang disakiti, jeritan orang-orang yang kesakitan, jeritan orang-orang yang telah dipukuli oleh para malaikatnya, malaikatnya Allah subhanahu wa taala yang mukanya garang-garang, mukanya masam-masam, semuanya nakal-nakal para malaikat, hadirin jamaah sekalian. Dia telah mendengar siksaan. Dia telah melihat orang-orang yang telah disiksa oleh Allah Ta'ala. Oh Puang, palesso laloka lao ri linoe kasi untuk berbuat amal kebajikan. Sesungguhnya saya beriman kepada Engkau. Sesungguhnya saya bertakwa kepada Engkau, duhai ya Allah. Keda Puang Allah Ta'ala, de' nagaga lalengenna. Nasuroko biasa ma'nu lao mangaji, lokkako mabbaguli. Nasuroko lokkako nak ke rumah di Abu Rahmah mangaji, wo lokka di munri ke rumah, lokka di wiring tasi ede, issa ke rumah cucule. Iye. Senna narapini tauwe sulana temma mane mangaji, ale de' panisseng mangaji, nasaba magai, disuro la mangaji, de' nalo mangaji. Mello yare uang jajan, kasih uang jajan 2.000 rupiah, 5.000 rupiah, diperennuang di tomatoanna lao mangaji, de' nalo mangaji, laomi denre maccule-cule wayang, lao makkatto-katto. Elo i botting, elo i nikka, disuruh di Pak Imang. Enak, ko hafal ja Al-Fatihah? Ya tidak, Pak Imang. Apa ki hafal? Alhamdulillah, pala moi, ya moto tudu. Baca ni. Ya. Alhamdulillah, nafala moi Al-Fatihah de' naissengngi. Pakasiri-siri. Maka hadirin jamaah sekalian, karena kenapa waktunya dulu kecil, disuruh la mangaji, de' nala mangaji. Disuruh la massempajang, de' tala massempajang. Kenapa? Bapakku, de' betul nassempajang, maka jatuh nako sempajang iya. Aja to suruh dialai patokang. Kenapa Ustaz tidak bisa ambil patokang? Nasaba Nabi Ibrahim alaihissalatu wassalam ada bapaknya namanya Allahumma salli. Azhar, namanya bapaknya namanya Azhar, dia itu adalah orang kafir, bahkan dia yang membuat patung atau berhala nasompa-sompa tauwe. Iya. Jadi bapaknya itu Nabi Ibrahim alaihissalatu wassalam penyembah patung. De'to nasumpajang. Tapi nangkakia Nabi Ibrahim tuli matinulu lao di parentana tomatoanna. Itasai Nabi Ibrahim diparentai bapakna, "Ibrahim, lao sako na are dibaloi ri patungnge di pasae, nasaba de' kulle lokka di pasae iya." Maksudna apa iya balui? Karena iya balui. Dalam hatinya Nabi Ibrahim setengahna bertentangan dalam hatinya. Mana iya lama balu pakerna iya de' kulori pakue iya, na sompa-sompa mana tauwe. Na iya, apa, de' kuminasa to na sompare dia nui patung-patungnge. Tidak boleh. Tapi nangkakia jamaah sekalian, parentana tomatoanna tette lokka. Apa caranya menjual daripada Ibrahim sampai di pasar? Makkeda Nabi Ibrahim, "Iya rengka patung, ada patung saya bawa di, yang dibuat sendiri oleh bapak saya, aja engka melli nasaba iya re patungnge tidak bisa memberikan mudarat dan manfaat sedikit pun kepada kita. Tidak ada manfaatnya di patung, ini patung kayu biasa saja ini. Tidak usah kau beli." Tapi atau sero tauwe karena betul-betul bodoh, dungu dan gila, sesat, sinting, tetap orang beli juga patung itu. Nalle metoi bai laku, cappu maneng. Ela mopi mabbali Nabi Ibrahim, cappu maneng nala tauwe. Iya. Karena orang kafir tidak tahu yang namanya sesembahan kepada Allah Ta'ala. Sampai di rumah magatti lisu Nabi Ibrahim. Keda Bapak Nasar, "Imana magatti lisu na?" "Aga pilo mopi te patung de' naga cappu ni." Itai. Hadirin jamaah sekalian dirahmati Allah Ta'ala. Itulah namanya, makanya anak-anakku sekalian, ya guruki mangaji. Nasaba matti di sebenarnya Puang Allah Ta'ala, narekko makkutana Mungkar Nakir, tania tu mabbasa Ugi. Mungkar Nakir itu akan berbahasa Arab. Narekko mattama'ni di kuburu'e seddi rupa tau naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, de'pa dino di kuburu'e de, makkeddani Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam hadisnya, tanah itu memanggil seseorang. "Wahai Fulan bin Fulan, masuklah engkau ke liang kubur. Saya sudah sangat-sangat merindukan engkau. Engkaulah orang yang sangat saya cintai. Engkaulah orang yang sangat saya puji. Engkaulah orang yang sangat bermanfaat bagi diri saya. Setiap siang dan malam engkau injak saya. Setiap lima waktu engkau injak saya. Maka tidurlah kamu di dalam liang lahat sebagaimana tidurnya pengantin baru." Pura maneng moki pengantin baru idi pura mabbotting? Pura maneng moki to de? Pura moki? Disedding mo mapajang to de? De nasedding mapajang. Iya tinrona denre e diasengnge to makessingngi amala'na. Iya. Ditaruh di Puang Allah Ta'ala, dipanggil oleh tanah. Iya. Engkakia sebaliknya, jamaah sekalian, "Wahai Fulan bin Fulan, cepatlah engkau turun kemari. Iko mettona tu tau berjalan di permukaan bumi dengan penuh sombong dan congkak, jauh daripada agama Allah Ta'ala, maka turunlah kau engkau ke liang lahat. Setelah itu saya akan menghimpit engkau sehingga tulang-tulangmu saling berserakan antara siang dan malam. Dan sebentar lagi Allah Ta'ala turunkan ular yang namanya Sujaul Akra, yang kepalanya 99 kepala, yang matanya, sorotan matanya terbuat dari api, yang kukunya terbuat dari besi, seperti sehari perjalanan hari, jamaah sekalian." Iye. Iya tu apa kata tawa ka, iya tu ko maccarama ka. De mu lucu-lucu. Hadirin jamaah sekalian dirahmati Allah Ta'ala, setelah itu datang daripada malaikat Mungkar dan Nakir. Narekko orang yang bagus amalnya, Mungkar Nakir pun silau. Iga naseng tau re, de dule mite taunna. Maddeppe, maddeppe. Makkutanani dolo malaikat Mungkar Nakir, naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ecu-ecu ko naseng eloka makkutana ri tauwe. De ente mesu. Ecu-ecu ko eloka makkutana ri tauwe. Tia mesu. Makkutanani daripada malaikat Mungkar Nakir, "Siapakah sebenarnya engkau tidak mau pindah di situ di kepalanya? Kamu juga di dadanya siapa? Kamu juga di kakinya siapa? Engkau di kanannya, di kirinya siapa juga?" Makkeddani lapung bacaan Al-Quran, "Saya tidak mau pindah di kepalanya si Fulan bin Fulan. Nasaba tuli nabacaka siang dan malam. Tuli nalaka nabaca-baca denre Al-Quran. Tuli naitaka nabaca-baca. Iya tosi denre konro maega tau di Indonesia, HP-na mi naita siang dan malam. Betul apa tidak? Betul apa tidak? Bo, berarti mega kumai mappakkuro. Indonesia, tena to sempurna. Oh, di Indonesia, tena to sempurna di. Indonesia. Iya. Hadirin jamaah sekalian dirahmati Allah Ta'ala, iyaro matu kurangnge engke di toppo'na ulunna laputta mate. Iya. Di toppo'na ulunna laputta mate matu, sehingga malaikat Munkar Nakir terhalang-halang untuk makkutana, pakkutana. Setelah itu iga tosi iko di baro-barona, makkeda iya nareda singe sikkiri. Senantiasa terangi hatinya si lampuan Nabi Fulan. De napura mappettu tu napuada Puang Allah Ta'ala. Ele manre nangngerangi Puang Allah Ta'ala. Pura manre syukur la Puang Allah Ta'ala. Setiap jama-jaman aga napigau, tuli appesanri lari Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. De kuelo tassala. Nasaba iye sahabatku. Saya tidak mau pindah di dadanya, sebab dia senantiasa berzikir, ingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ala bidzikrillahi tatma'innul qulub. Sitongeng-tongenna iya tau tuli massikkiri lao Puang Allah Ta'ala, hatinya menjadi tenang dan tenteram, hadirin jamaah sekalian. Ya. Setelah itu, iga tosi iko di kirinna, iga to iko di kananna, makkeda iya nadasengnge lapung puasa. Dia senantiasa menahan haus dan dahaga, baik di dalam bulan suci Ramadan, begitupun di luar bulan suci Ramadan. Saya tidak mau berpisah dengan dia. Oh, iko dasengnge la puasa. Tapi engka to biasa ro kasi degaga disampaikan kirina, nasaba de napuasa. Konro di Indonesia, dikasih pura mappuasa maneng tau, biar mappuasai. Hadirin jamaah sekalian, engka tosi dajena. Siapa ikau itu di kakinya? Makkeda iya nadesengi sedekah. Iye. Iya nadesengi sedekah, fulan bin fulan biasa massekedekah di masigi e. Momonna ro denre kasi maddecak-decak no di calengangnge, tapi namanya juga sedekah. Diterima temar Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tette diterima. Iye. Nasaba engka passedekkanna lao ri masigi e. Berkata sedekah yang menghalangi daripada Mungkar Nakir dalam pertanyaan, hadirin jamaah sekalian. Iye. Pakuga pale kailasanna diasengnge passedekah. Ucaritasiki dolo di nasaba bahasa daripada passedekah. Urampe si passedekah, saya teringat daripada kisah Abu Nawas. Mungkin sudah ada yang pernah cerita di, tapi aja mucarita dolo, ya caritai. Makkeddani denre seddi rupa tau, "Eloka massumbangi di 500 sebbu, tapi aja mucatai di masigi, aja mucatai." Oke. Iga si? Iya. Si Fulan. Eloka massumbang di masigi. Alai doiku, 300 sebbu, tapi aja mucatai. Engka si massumbang, iya 200 sebbu, aja to mucatai. Iya 100 sebbu, aja mucatai. Iya 1 juta, aja lalo mucatai di. Iye, siap. Abu Nawas datang. Engkai Abu Nawas. Mappattama to doi elo to massumbang di masigi e. Iya di, catat lalo asekku Abu Nawas 1000 rupiah. Abu Nawas 1000 rupiah. Nasuro catat to asenna. Dicatat asenna Abu Nawas. Tiba daripada hari Jumat, seperti ro denre, kaliku diajak di baka e, nako Jumat-Jumat na umungkangi di sallona masigi. Jadi nateppuni dari panitia na masigi. Si Fulan bin Fulan massedekah di masigi sumbangan 1 juta. Yang kedua, si Fulan bin Fulan massedekah 500 ribu, 400 ribu, 300. Bapak Abu Nawas massedekah 1000 rupiah. Makkeddani tau massumbang 1 juta. Abu Nawas, liwa-liwa pa. 1000 rupiah nasuro cate alena. Iya 1 juta de to kusuro cate iya aleku. Makkeda to 500 sebbu, iya pingin 500 sebbu de to kusuro catai. Makkeda 400, iya 400, 300 de to kusuro catai. Abu Nawas 1000 rupiah nasuro catai. Makkeda Abu Nawas, "Ifarakangngede. Elo mana motoko pada te puasa, elo mana ko disseng. Iya, 1000 rupiah ku pancing mana miko. Ternyata kalian tidak ikhlas kepada Allah Ta'ala." Kira-kira apa pembicaraanku, iga denre ikhlas, Abu Nawas atau yang 1 juta? Abu Nawas. Abu Nawas yang paling ikhlas. Iye. Jadi aku massumbang ke itu lah, maka pertama mengesetta ke tu, pertama sekatu, Subhan Muhammad Ukas. Selesai ni. De tana maga, Bu. Bukan ria, tidak. Iye. Bukan elo diaseng, tergantung dari atitta, keikhlasatta. Hadirin jamaah sekalian dirahmati Allah Ta'ala. Setelah itu, hadirin jamaah sekalian, setelah pertanyaan Mungkar Nakir kepada si mayit tadi, ya, karena tidak terhalang-halangi, tetap bertanya Mungkar Nakir memberikan pertanyaan. "Man rabbuka, iga Puannu?" Dijawab semua. Sampai selesai pertanyaan, sehingga Allah Ta'ala bukakan daripada pintu surga, sehingga baunna suruga mattama laleng kuburu'e, iyaro bau suruga naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, 500.000 tahun perjalanan sampai kita itu telah mencium baunya surga, tadi kencanna. 500.000 taung dia mau denre surugae. Mattama laleng kuburna. Jadi itu mate singinna atau mate itu, Pak Bu, engka maneng mopi dalam kubur. Iye, iyaro jasadina, iya tosi rohanina engkani masenna-senna kurmai. Iye. Jadi tadi jasadi tadi, jasad itu sekitar 67 tahun, makanannya terbuat dari tumbuh-tumbuhan di, yang tadi jasadi saya bahas. Terus rohania, rohania umurnya asalnya dulu, asal dari mana? Asalnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umurnya berapa tahun? Umurnya tak terhingga. Tak terhingga. 67 tahun tidak, 100 tahun, 1000 tahun tidak. Kalau dia kekal di akhirat, di surga selama-lamanya, di neraka juga abadan selama-lamanya. Ada awal dan tidak ada akhirun. Itu namanya rohani. Iya. Kalau tubuh ada awal, ada akhir. Iya, tapi kalau rohani tidak ada akhirnya, jamaah sekalian. Apa makanannya? Makanannya rohani, apakah dia makan tumbuh-tumbuhan, sayur-sayuran, ikan, kue? Bukan. Aga pale? Yakni baca Quratta, sumpajatta, sikiritta, passedekkata, dan semua amal-amal yang kita buat setiap hari, iyanaritu anrinna diasengnge rohani. Narekko denre jasadie, narekko de' dipenengi kopi ko ele'i, de' nanre kanre santan na maccanni kalau pagi, biasa mangngoro-ngoro bebuana. Lebbi patangngaso de' nanre, wenni de' to nanre si, lebbi pasti malasa cinampe rekko de' nanre. Ya. Ini jasadi saja, jasad saja tidak diberi makan akan sakit. Begitu juga sebaliknya, kalau dia banyak makan juga tetap sakit. Jadi sedang-sedang saja kita makan. Makan pagi, siang, malam sederhana, insya Allah menjaga stamina dan kesehatan. Iya. Sedangkan jasad tidak diberi makan akan sakit, apalagi yang namanya rohani, kalau tidak diberikan makan, lebih parah penyakitnya lagi. Kalau jasadinya sakit, jasad atau tubuh ta sakit, paling dibawa ke rumah sakit. Tapi nangkakia kira-kira kalau rohnya sakit, di mana kira-kira mau dibawa ini orang? Keluyuran ke sana kemari, tidak tahu arah langkah tujuannya mau ke mana, tidak tahu. Di mana kira-kira dia? Bawa dia ke masjid. Juppa-juppa lalo ki lao di masigi, momenna rinda sumpajatta sekali seminggu, esso Juma topi. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Iya, lauki. Supaya terobati denre rohanitta. Nasaba narekko de' tona tu dipanre rohanitta, masolakki, hadirin jamaah sekalian. Nasaba makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nigi-nigi tau di toppo linoe, setiap sekali dia berbuat dosa, narengi titik tinta hitam di dadanya. Kalau dia tidak bertobat, tidak sholat lagi, ditambahi si, ditambahi, ditambahi. Tapi kalau dia setelah dia berbuat dosa, naimbangi si denre berbuat amal kebajikan, maka dihapus si dosana. Berbuat lagi, dihapus lagi, berbuat lagi, dihapus lagi, berbuat lagi, dihapus lagi. Engka kia, hadirin jamaah sekalian, yakin kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ayat dicuculai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Hadirin jamaah sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini daripada pengobatannya rohaniah. Jaga daripada sumpajatta, jaga baca Al-Quranta, zikirta, ingat kepada Allah Ta'ala setiap siang dan malam, degaki berada. Iya. Nasaba narekko massikkiri kuti do, de' tona perlu biaya, tidak perlu ji. Iya. Zikirkan setiap hari, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Coba-coba saga ruang kelingai. Subhanallah. Ya, jemaah sama-sama. Subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu akbar. Ini minimal 100 kali setiap siang dan malam. 100 kali. Cinampe laleng, ya jemaah sekalian. Biasa kali roya ukeddu 1000 kali dalam siang dan malam. Untuk apa? Untuk berikan makan jasadita, jasadi, tubuh, rohanita, rahasiata, nyawata dipanre maneng. La ilaha illallah, illallah, Allah, ah. Ini empat, nyawa, tubuh, ati, rahasiata dipanre maneng, hadirin jamaah sekalian, dengan banyak berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sajani denre roni tadi nama ceramah denre. Ye, engkani sijanna. Kono ro kapang di sijanna ini. Matengngani cada to? Matengngani cada, Pak, Ibu. Paling deto kita cada. Deto to? Deto natengnge paling ku cado. Tau tettongngemi tu biasa matengngang. Hadirin jamaah takziah yang dirahmati Allah Ta'ala. Saya ini sebenarnya tidak ceramah, saya ini cuman sana berbagi pengalaman ki cedde, nasaba saya tidak layak untuk berikan, apa namanya, ceramah-ceramah, biasa-biasa, santai saja. Iya, jamaah sekalian, nasaba paling berat sebenarnya itu para mubalig, para penceramah itu paling berat sekali itu narekko di kampungna macceramah. Nengka kia iya biasa-biasa saja. Iya, hadirin jamaah sekalian, nasaba kampungku kampungna tauwe sama-sama ji. Iya, biasa kale karo macceramah ka di tauwe, iyaro tauwe de' nissengi bittuanna. Iya, contoh narekko di India ki macceramah, caci polo-polo mi disseng bahasa Inggris e, bahasa Urdu na bahasa India de' cipolo-polo mi, makkeda metoi, besek, besek, besek. Kede iya, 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 padahal de' nissengi bittuanna ro. Iya. Waktu ke di Thailand bahasa Indonesia itu pada Thailand ke bahasa Thai namanya. Juga dia tidak tahu, mengangguk-angguk juga, padahal dia tidak tahu, hadirin jamaah sekalian. Jadi bebas sih, mau dipau, bahasa Ogi bebas, bahasa Indonesia bebas kalau luar negeri. Ah, iya. Hadirin jamaah sekalian dirahmati Allah Tabaraka wa Ta'ala. Kembali kepada kematian, hadirin jamaah sekalian, maka dia ada setengah mati, pasti maka Allah Ta'ala, "Fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Narekko tibani ajjalengnge majjemput lao di seddie rupa tau, tidak bisa lagi dimajukan dan tidak dimundurkan walaupun sesaat. Iye. Apalagi alena kasi almarhum Bapak Upung, memang naseng tauwe metta metto ni kasi dereng yarina tidak singilasa, dan umurnya juga lumayan cukup tua. Ya, idi belum tentu, termasuk saya dan kita semua yang ada duduk di sini, belum tentu dirapi toi pada umur denre Upung tua-tuana. Iye. Hadirin jamaah sekalian. Nengka ki jamaah sekalian, alangkah kesi-kesina de singe rupa tau, malampe umuru'na direngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, napakkiguna toi untuk massompa lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga hadirin jamaah sekalian, iyanaritu diasengnge lapung anana welaiye, de'gaga tu naharapkan, iyanaritu lapung tomatoa lao di idi maneng lapung anana, selain diasengnge amal-amal madeceng bawang. De'gaga. Iye. Eloki tambangi amala'na diasengnge rupa tau, diasengnge tomatoa, setiap bersedekahki, setiap baca Al-Quran, setiap kita berbuat amal ibadah, niatkangngi lao dipateppaiyangngi lao di almarhum tomatoatta kiteppu asenna. Insya Allah, naduppa toi appalanna tu nasaba hanya amal yang soleh, di antara amal soleh, yakni anaknya yang soleh, yang laki-laki dan soleha yang perempuan, hadirin jamaah sekalian. Maka itulah pentingnya mendidik anak kita secara Islamiyah. Takutkan mereka kepada Allah, ajari mereka takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga mata oleh Puang Allah Ta'ala, mata toi oleh tomatoanna, hadirin jamaah sekalian. Ajarkan mereka kepada Al-Quran, ajarkan mereka kepada agama Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga narekko mateki matu, mateki matu, hadirin jamaah sekalian, iyamitu anakta matu cinampe doakakki. Alangkah indahnya, alangkah bagusnya lamun mate. Apa yang menzalati jenazahnya, mulai daripada yang memandikan anaknya, mengkafani anaknya, yang mensolati anaknya, masuk di kubur anaknya, mendoakan anaknya, alangkah bahagianya lamun mate, hadirin jamaah sekalian. Iya. Nengka kia anak yang ditinggalkan semuanya berbuat dosa, berbuat zalim. Orang tua telah di dunia, masessa labu tomatoa, tidak pandang terik panas matahari, tidak pandang yang namanya hujan, kehujanan, panas, kepanasan, nasappakaki idi diasengnge doi, nasappakaki diasengnge idi doi, dalle, nengka kia telah dia meninggal dunia, masessa mopi labu tomatoa nasaba magai, idi anakna tetap juga jauh daripada agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sangat rugilah orang tua, jamaah sekalian. Kebanggaanna Puang Allah Ta'ala, kebanggaanna labu tomatoa narekko tomateki, de to tu nakebangga labu tomatoa menjadiki seorang pejabat, hartawan, jutawan, bertahta, bersingasana, tidak, hadirin jamaah sekalian, itu bukan suatu kebanggaan. Engka kia, hadirin jamaah sekalian, suatu bangga, kebanggaan labu tomatoa, narekko engka tuli nangaji-ngajiang iya rende tomatoanna lapung anana, itulah kebanggaannya daripada labu tomatoa. Iya, hadirin jamaah sekalian. Iya. Hadirin jamaah takziah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga denre arwahna lapong tamate almarhum natarima Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga diangkat derajatnya Puang Allah Ta'ala, digugurkan daripada seluruh dosa-dosanya, dan diangkat amal ibadahnya, dan seluruh amal ibadahnya daripada anak-anaknya pun diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Nasaba engka toni tu mai anakna kasi pole Kolaka. Alhamdulillah. Insya Allah 5 menit ke depan kita akan berdoa sama-sama, insya Allah. Semoga doata engka ki maneng katudang ri onrongnge natarima Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إلى حضرة مصطفى رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Khusus ila rohi Bapak Robun bin Tule. Al-Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه. يا أول الأولين يا آخر الآخرين يا ذا القوة المتين. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبور، من عذاب المحشر، ومن فتنة المسيح الدجال. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا وقرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم إنا نسألك سلامة في ديننا وعافية في جسدنا وزيادة في علمنا وبركة في رزقنا وتوبة قبل موتنا ورحمة عند الموت. اللهم هون علينا في سكرات الموت والنجاة من النار والفوز عند الحساب. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربيانا صغارا. المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.